Video Grade 10 English ဘာသာရပ်ထဲက Unit 2 Literature ဖြစ်ပါတယ် Literature ကိုမြန်မာလိုစာပေလို့ခေါ်ပါတယ် The English word literature comes from the Latin word literatura, which means writing. Thus, we may assume that there was no literature until people could write. However, we cannot say that every and any piece of writing is literature. For instance, no one could call a recipe for coconut rice literature. Neither could one call a direction on a bottle of medicine literature. We may assume that sentence like subject verb. We can say that sentence like daga subject verb. Literature. Sape sure the English word English which means writing. Literatura sure Latin word Latin comes from Sintalara. Thus, people could write until people could write there was no literature. We may assume however, every and any piece of writing is literature. We cannot say that. For instance, a recipe for coconut rice. Literature. No one could call. The direction on a bottle of medicine. Literature. Neither could one call. To put it simply, for a piece of writing to be recognized as literature, it must have a lasting effect on the reader in such a way that the reader would want to read on and again too. A writer of a piece of literature may be compared to a painter. Sentence sentence subject, it must have the verb. In such a way. In such a way subject verb. Sentence like that. To put it simply, a piece of writing is as literature to be recognized for a duet. It is on the reader must have a lasting effect. In such a way that the reader would want to read. On and on, and again too. A piece of literature a writer of a piece of literature may be compared compared to maybe compared to may be compared to a painter. A painter chooses and uses colors carefully to get a beautiful painting. Similarly, a writer of a piece of literature chooses and uses his words carefully to turn out a piece of writing that will make his reader wish to read
on and even again and again. Another important point to know is that every literary nation has literature of its own. Literature as a field of study is made up of three subjects: prose, poetry, and drama. ဒီနေရာမှာစနက်စီကတော်တော်လေးရှည်ရတဲ့ဒီမှာတစ်ခုဖြစ်နေတယ်နော်ဒါတစ်ချောင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေတစ်ချောင်းဖြစ်ပါ full stop ကိုကြည့်ပါအဲ့တော့ဒီမှာဒီကနေပြီးတော့ဒီထီက a writer ဆိုတာ subject ဒီနှစ်ခုက verb တွေဒါ object တွေပြီးစကားဆက်တွေလာတယ် that လာတယ်ဒီ that ကိုထပ်ပြီးဆက်ထားတယ်ဒီမှာ subject verb နဲ့ထပ်ပြီးဆက်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလဲဒီ another point not to know ဒီ subject ဖြစ်ပြီးတော့ is က verb ဖြစ်တယ် is that ဒီ that ကထပ်ရှင်းထားသေးတယ်အနောက်မှာ subject every literal nation has subject verb ဆိုတော့နောက်က clause နဲ့ဆက်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ a painter ပကြီးစားတယောက်ကတဲ့ to get a beautiful painting လှပတဲ့ပကြီးကားတစ်ချက်ရဖို့တဲ့ carefully to design နဲ့ color အရောင်တွေကို chooses ရွေးချယ်ပြီးတော့ and uses အသုံးပြုပါတယ်တဲ့ similarly အလားတူပဲတဲ့ a piece of literature စာပေတစ်ပုဒ် a writer of a piece of literature စာပေတစ်ပုဒ်ရေးသားသူပါလေပဲတဲ့နော် his reader သူစာဖတ်ပရိသတ်က wish to read ဖတ်ချင်တဲ့စာဖတ်ချင်တဲ့ဆန္ဒရှိတယ် on and on စက္ခ and even again and again ထပ်ခါဖတ်စေခြင်းလောက်တဲ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖတ်စေခြင်းလောက်တဲ့ a piece of writing ရေးသားမျိုးကိုထုတ်လုပ်ဖို့အတွက်တဲ့နော် to turn out ထုတ်လုပ်ဖို့အတွက် carefully ဂရုတစိုက်နဲ့ is what စကားလုံးတွေကို chooses and uses ရွေးချယ်အသုံးပြုပါတယ်တဲ့ another point to know မှတ်သားဖို့နော်မှတ်သားဖို့အတွက် another important point နောက်ထပ်အရေးကြီးတဲ့အချက်ကတော့ is that ဖြစ်ပါတယ်။ဘာလဲဆိုတော့ every literary nation နော်စာပေထွန်းကားတဲ့နိုင်ငံတိုင်းမှာ has ရှိကြတယ်တဲ့။ဘာရှိရဲဆိုတော့ literature of its own သူတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်စာပေရှိကြပါတယ်တဲ့။ as a field of study လေ့လာရေးနယ်ပယ်တစ်ရပ်အနေနဲ့ကြည့်ရင်တဲ့ literature စာပေကို is made up of three subjects အကြောင်းအရာ၃မျိုးနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်တဲ့။အဲ့တော့ prose စကားပြေ poetry ကဗျာနဲ့ and drama ပြဆက်ဖြစ်ပါတယ် prose အကြောင်းကိုဖတ်ရအောင် this is a kind of free straightforward writing there are no restrictions on the number of words or syllables as there are in poetry thus letters essays articles biographies short stories and novels are all pieces of prose. Wuthering Heights by Emily Bronte, Pride and Prejudice by Jane Austen, and From Whom the Bell Tolls by Ernest Hemingway are well-known novels. They are all pieces of prose. Prose ဆိုတာမနုစကားပြေဆိုတာတဲ့ a kind of free လွတ်လပ်တဲ့မျိုးစားမျိုးပါတဲ့ a straightforward writing ရိုးရှင်းတဲ့ရေးသားဖြစ်ပါတယ်တဲ့ as there in poetry ကြပြထဲမှာလိုမျိုး a number of words စကားလုံးအရေးအတွက်တွေ or syllables အတန်တွေအတန်ထားအတန်ထွက်တွေနဲ့ there are no restriction ကန့်သတ်ထားတာမရှိပါဘူးတဲ့ thus ဒါကြောင့်မို့လို့letters essay letter ပေးစာတွေ essay စာရေးစာကုန်းတွေ articles ဆောင်းပါးတွေ biographies အထုပ်ပတ္တိတွေ short stories ပုံပြင်တွေနဲ့ and novels ဝတ္ထုတွေဟာတဲ့ are all pieces of prose နော် prose တော့စကားပြေဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့ Wuthering Heights by Emily Bronte ဆိုရဲရေးသားတယ် Emily Bronte ရေးသားတယ် Wuthering Heights ဆိုတဲ့စကားပြေတွေပြီးတော့ by Jane Austen ရေးတဲ့ Pride and Prejudice မာနနဲ့မလိုမုန်းထားမှုဆိုတဲ့စကားပြေတွေ and For Whom the Bell Tolls by Ernest Hemingway ရေးသားတယ် For Whom the Bell Tolls
နော်ခေါင်းလောင်းထိုးတာဘယ်သူအတွက်လဲဆိုတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒီစကားပြေတွေဟာတဲ့ are well known novels နော်ထင်ရှားတဲ့နော်ဝတ္ထုတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ they are အဲ့ဒီဝတ္ထုတွေကတော့ are all pieces of prose စကားပြေအမျိုးအစားတွေဖြစ်ပါတယ် Poetry is sometimes defined as literature in verse depending on the type of poem the poet has to follow certain rules such as the number of syllables to a line, the number of lines to a stanza, the pattern of rhyme and rhythm to maintain, etc. For instance, a sonnet is a poem that has 40 lines and a particular pattern of rhyme. A limerick, on the other hand, is a humorous poem with 5 lines and is all rhyming tune. Poetry ကဗျာ Sometimes တခါတည်းမှာတော့တဲ့ poetry ကဗျာကို is defined as သတ်မှတ်တယ်တဲ့ဘယ်လိုခေါ်သတ်မှတ်လဲဆိုတော့ literature in verse အလင်္ကာစာပေလို့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုကြပါတယ်တဲ့ On the type of poem နော်ကဗျာရဲ့မျိုးစားပေါ်မှာ depending မူတည်ပြီးတော့တဲ့ the poet ကဗျာဆရာဟာ has to follow လိုက်နာရတယ် has to က must must နဲ့တွေ့ has to follow လိုက်နာရပါတယ်တဲ့ဘာတွေလိုက်နာလဲဆိုရင် certain rules စီမင်းတွေကိုလိုက်နာရပါတယ်တဲ့ such as အဲ့ဒါတွေကတော့ the number of syllables to a line စာကြောင်းတစ်ကြောင်းမှာပါတယ်ဒီအပိုင်းလိုက်အတန်ထွက်ရေအတွက်တွေ and the number of lines to a stanza စာပိုက်မှာပါတယ်စာကြောင်းရေအတွက်တွေကိုစီမင်းတွေကိုလိုက်နာရပါတယ်တဲ့ rhythm to maintain ထိန်းသိမ်းရမယ့်စီးချက်တွေထိန်းရမယ့်စီးချက်တွေ the pattern of rhyme ကာယံပုံစံတွေကိုလည်းစီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုလည်းလိုက်နာရပါတယ်တဲ့ for instance ဥပမာအားဖြင့်တဲ့ a sonnet ဆိုတာ is a poem ကဗျာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်တဲ့ that's why ဒီကဗျာကိုပြန်ရှင်းထား has 40 lines စာကြောင်း14ကြောင်းပါတယ်တဲ့ and a particular pattern of rhyme ထူးခြားတဲ့နော်ထူးခြားတဲ့ကာယံတစ်ခုပတ်တန်လည်းရှိတယ်တဲ့ a limerick on the other hand တခြားတစ်ခုကတော့ a limerick လို့ခေါ်တဲ့ is a humorous poem ဟာတာကဗျာတစ်ပုဒ်ဖြစ်တယ် with 5 lines စာကြောင်း5ကြောင်းပါတယ် and its own rhyming scheme အဲ့တော့သူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ကာယံစနစ်နဲ့စာကြောင်း5ကြောင်းပါတယ် A lyrical poem, another variety, expresses the poet's thoughts and feelings about something, such as love, beauty, death, etc. For instance, Daffodils by William Wordsworth, Song by Christina Rossetti, and The Light of Other Days by Thomas More are famous lyrical poems. Another variety နောက်တစ်မျိုးက lyrical poem ခံစားမှုပြည့်ဝတဲ့ကဗျာရှိတယ်အဲ့ကဗျာက express ပေါ်ပြရဲဘာပေါ်ပြဆိုရင် the poet's thought ကဗျာဆရာရဲ့အတွေးပြီးတော့ such as love beauty that's not love ချစ်ချင်း beauty အလှပ that တည်ခြင်းစရဲတဲ့ something အဲ့လိုအကြောင်းအရာတွေကိုပေါ်ပြရဲနော်ဒီ feeling တွေနော်အဲ့ခံစားချက်တွေကိုသူကကဗျာကပေါ်ပြပေးတယ်တဲ့ for instance ဥပမာအနေနဲ့ဆိုရင်တဲ့ Daffodils by William Wordsworth ရေးသားတဲ့ရွှေရောင်ပန်းများ Daffodil ကဗျာရဲ့ပြီးတော့ by Christina Rossetti ရေးထားတဲ့ song တေးတန်ဆိုရဲ့ကဗျာရဲ့ and The Light of Other Days by Thomas More ရေးတဲ့ The Light of Other Days ကျန်နေရဲ့အလင်းရောင်အဲ့ဒီကဗျာတွေကတော့တဲ့ are famous lyrical poem ထင်ရှားတဲ့ famous ကထင်ရှားတဲ့ခံစားမှုပြည့်ပါတဲ့ကဗျာတွေဖြစ်တယ်တဲ့ drama sometimes some writers stories in the form of a play which is to be performed on a stage of a theater are presented as a
a radio or television program. Such plays are known as drama. There are three kinds of drama: comedy, tragedy, and tragic comedy. Drama တော့မြန်မာလိုပြဆက်ပြီး drama လို့လည်းခေါ်ကြတယ် Sometimes တစ်ခါတရံမှာတော့တဲ့ some writer တချို့စာရေးဆရာတွေက stories ဇာတ်လမ်းတွေရေးသားတယ်ဘယ်လိုရေးဆိုတော့ in the form of a play နော်ပြဆက်တစ်ပုဒ်လိုရေးသားတယ်ဒီ which ကသူ့ပြန်ပြောတယ် which is to be performed နော်ဇာတ်ရုံ on a stage or a theater ဇာတ်ရုံရဲ့စီမင်းပေါ်မှာ to be performed ဖြောပြတဲ့ပြဆက်တစ်ပုဒ်လိုမျိုးဇာတ်လမ်းတွေရေးသားကြတယ်တဲ့ or ဒါမှမဟုတ်ရင် presented တင်ဆက်တဲ့ as a radio or television program ရုပ်သံ radio ရုပ်သံအစီအစဉ်မှာတင်ဆက်တဲ့ပြဆက်တစ်ခုမျိုးဇာတ်လမ်းတွေကိုရေးသားကြတယ် such plays အဲ့ဒီပြဆက်တွေကိုတော့တဲ့ are known as drama လို့ခေါ်တယ်နော်ပြဆက်လို့ခေါ်ကြတယ် drama ပြဆက်ပေါ့နော် there are three types of drama ဟာ၃မျိုးရှိပါတယ်တဲ့ comedy ဟာတာအမျိုး tragedy အလွမ်းအမှု and tragic comedy အလွမ်းအတော့အဲ့တော့မျိုးတာကိုမရေတာကိုလွမ်းစရာကိုနှစ်ခုလုံးပါတယ်အဲ့လိုမျိုး drama ဟာ၃မျိုးရှိပါတယ် A comedy is a play that is amusing and it makes people laugh. In such a play, the characters may be amusing or the events may be amusing or both are amusing as you like it, and A Midsummer Night's Dream are well-known comedies written by William Shakespeare. Comedy ဟာတာဆိုတာဟာတာပြဆက်ဆိုတာတဲ့ is a play ပြဆက်ဖြစ်တယ်တဲ့ that အဲ့ပြဆက်က is amusing ရွှင်မှုစေတယ် and it make ပြုလုပ်တယ် people လူတွေကိုဘယ်လိုလုပ်လဲ laugh ရင်မောစေတယ်တဲ့ in such a play အဲ့လိုပြဆက်တင်မှာတော့တဲ့ the character ဇာတ်ကောင်တွေဟာ may be amusing ရေရွှင်မှုစရာကောင်းနေမယ် or ဒါမှမဟုတ်ရင် the event may be amusing ဇာတ်လမ်းတွေဇာတ်ကွက်တွေက may be amusing ရေစရာကောင်းနေတယ် or ဒါမှမဟုတ် both နှစ်မျိုးလုံးဟာတော့ amusing ရေစရာလေးဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့ as you like it မင်းကြိုက်တယ်လို့လုပ်ဆိုတာပြဆက် and a midsummer night's dream a midsummer night ကနွေလေ midsummer နွေလေကညရဲ့အိမ်မက်ဆိုပြဆက်တွေဟာတဲ့ well known comedies ဒါတွေကထင်ရှားတဲ့ဟာတာပြဆက်တွေဖြစ်တယ်တဲ့ဘယ်သူရေးရတယ်ဆိုတော့ written by William Shakespeare ရေးသားတဲ့ဟာတာပြဆက်တွေဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု a tragedy is a play that has a very sad ending. Such a play usually tells about the heroic struggle and the downfall of the main character. Shakespeare's Macbeth and Julius Caesar are famous tragedy of English literature. So is Romeo and Juliet. A tragic comedy is a type of play that is both sad and amusing. The Winter Tales and The Tempest are well known as Shakespeare tragic comedy. A tragedy အလွမ်းပြဆက်ဆိုတာဟာ is a play ပြဆက်ဖြစ်တယ်။ဘာမျိုးလဲ that has very sad ending အလွန်ဝမ်းနည်းစရာပဲဇာတ်သိမ်းဖြစ်ပါတယ်ပြဆက်မျိုးကဖြစ်တယ်တဲ့။နော် usually များသောအားဖြင့် such a play ဒီလိုပြဆက်တွေဟာတဲ့ tell about ပြောတယ်ဘာပြောလဲဆိုရင် of the main character အဓိကဇာတ်ကောင်ရဲ့နော် the heroic struggle သူရဲ့ကောင်းဆန်ဆန်ရုန်းကန်မှုအကြောင်းတွေ about the downfall ကြာရှုံးမှုအကြောင်းတွေကိုတဲ့ tells ပြောပြတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီ Shakespeare Macbeth and Julius Caesar Shakespeare ရေးသားတဲ့ Macbeth and Julius Caesar ဆိုတဲ့စာအုပ်ကတော့ a famous tragedy English for English literature English စာပေရဲ့ a famous tragedy ထင်ရှားကြေကွဲဝဲပြဆက်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်တဲ့ so is Romeo and Juliet Romeo နဲ့ Juliet တို့ပါပဲတဲ့
အဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲတဲ့ tragic comedy အလွမ်းသောပြဆက်ဆိုတာကတော့ is a type of play ပြဆက်မျိုးစားပါပဲပါတယ် that is both နှစ်ခုလုံးရှိတယ် both set ဝမ်းနည်းစရာပေါ့ and amusing နော်ချွေမျိုးစရာပေါ့နှစ်မျိုးလုံးပါတယ်ပြဆက်မျိုးစားဖြစ်ပါတယ် the winter days ဆိုပြဆက်ရဲ့ the tempest ပြဆက်တရား are well known as Shakespeare tragic comedy Shakespeare ရဲ့အလွမ်းအသောဆုံးရဲ့ပြဆက်တွေကိုဖြစ်ပါတယ် One, a novel or a poem or a play is the highest quality. It becomes a classic. Thus, classics in literature are novels, poems, and plays that are of top quality. They are pleasurable to read at any time, and they have enduring cultural value. A novel would do the book, or a poem the book, or a play the book hard. One is the highest quality. A means of Yidwe, Pilare Kamare. It, Eri Kabiari, the Itswadi, Guturi, Kabiari, Piazza Diare, becomes a classic. Ganawimia Layad Pilare. Thus, Tajamulo, classes in literature. Sapi Senya, Ganawile Yariha, are novels. No, Layariha are novels, poems, and play with 2D, Gaviari, Piazza di Pilare, Beluharias that are of top quality. Take that Jidmi Shido, with 2 Gaviani, Piazza di Pinijavani. Anytime Beche Mabe to read Pepper, they are pleasurable through her, say genius and comedy. And below they have area, Chile, Pachida, and during Tashi Linato, cultural value, engine Chile. As a literary nation, ours is a literary culture, and hence we too have our own literature. Surely you must have come across such Myanmar terms as Yadu, Yagan, Pio, Aging, Data, Bole, etc. All of which are the various kinds of poem or Myanmar literature. And of course, we have our prose and drama too. As a literate nation, Satapeta Nangan Hubine, ours Maru Ihamono, through Maru Paisana, is a literary culture. Satan Yaki Yijimude, and hence, below 2. Level we have Maru Paisane, our own literature, Maria Kuban Sabi Level Shiba. Yadu Yagan, Bio, Aging, Anjin, Lazy, Data, Bole, etc. Sari. Such Myanmar tongue as Edilu Myanmar Tono Wibu, you must have come across, we know come across Pegume, Jomu, Suagaro, surely a Dejava. All of which are Longha of Myanmar literature, Myanmar Sapi, are the various kinds of poem. We have Aromashide, our prose, Kuban Zagabi, and drama, Yasale Shiba. You might even happen to know or have to heard of some prominent figures in Myanmar literature of the past, given in the box below. Given in the box below, Alma Lirangwama Popiatadi, Ananda Duriya, Shimahatilamuda, Shimaharatara, National, Dambila Siaro, Lewetondra, Chicken Shinji, Uobata, Uchinku, Light County, Sale Uponya, Lady Siaro. Sale, in Myanmar literature of the past, a Dekalaga Myanmar Sabima, of some prominent figure, Chinshare, Kipoku Chobo. You might even happen to know Tigang Tinaimahe or Tamamo, you have heard of Jagang Jabu Valimi.